Nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj cov ywg cov me tub me nyuam ib tsoom mloog kev tham pem nyob saum huab cua. Zoo siab ntau hnub no kuv yuav rov qab tuaj tham pem. Kev kuv tuaj tham pem hnub no yog kuv rov qab tuaj tham txog tus kwv tij phooj ywg Txhiaj Vwj Lauj thiab tus kwv tij Npliaj Yaj Lauj thiab Toj Loob lawv cov kwv tij dua na. Hnub no yog hnub kuv xav hais tias muab kev txhaj txhais rau peb txhua leej txhua tus paub hais tias vim qhov peb cov tub YouTube sawv daws pheej muab tham rau saum huab cua npaum li peb pheej yog ib cov niag neeg luab sab, zoo li yog saib tsis taus lawv no tab sis mas qhov ntawd tsis yog tim peb, yog tim lawv na, es kuv yuav muab coj los tham. Es nej sawv daws los mloog thiab yuav tau ua kev kawm cov me nyuam, yog mloog lawv pab kuv like kuv share pab nias tes pub na. Cov phooj ywg, zaum no lawv nthwv tsov rog Hmoob Lauj, zaum no yog ib nthwv tsov rog loj heev. Cov tsov rog no yog ib co tsov rog uas lawv saib lawv tus kheej, lawv tsis xyuas raws teb raws chaw. Yog lawv yog ib co neeg pej xeem npej thab mab das teb chaws tsis paub, nyob hauv zos qab zog tsis paub no mas tsis loj heev thiab na, thab mab das xwb. Tab sis lawv yog ib co muaj koob muaj npe. Qhov muaj koob muaj npe, qhov zoo ua cas zoo, ua cas qhov phem ho ua phem. Ces qhov tsis txaus siab ces sawv daws hais tias tus neeg ntse lim hiam, tus neeg ntse txhob txwm ua saib tsis taus cov neeg ruam. Txoj cai lawv paub lawv pom kawg tab sis lawv txhob txwm no na, ces poob kev lo lus txhob txwm ces sawv daws thiaj tawm tsam. Ces tsis yog lawv tuaj mus ua rau peb cov kev neej kev tsav ob cag peb txhais vaj tsab xeem lwm rov lwm yam, tab sis lawv ua rau lawv cov Hmoob Lis, lawv muab Hmoob Lis tus nyab coj mus muag, lawv yam tsis ntshai tub qaug, ces muab saib sab twg los sab mus tsis taus na. Vim ua cas ho hais li ntawd? Yog li no uas Toj Loob Lauj nkawd ob tug niam txiv mus Mis Kas los nkawd coj nkawd tus ntxhais no mus, coj mus txog teb chaws Mis Kas nyias coj nyias taws, txawm hais tias tsis kiab tsis kais los nws tseem muaj nws tus tswv rau ntawd. Yus yog ib tug qhab nab phab qub moos lawm, yus yuav tsum paub txog qhov tob thiab qhov ntiav, qhov yog thiab tsis yog, qhov hais tias txhaum thiab tsis txhaum los yus yeej paub kawg. Ces hnub no yus cia li coj mus ces coj mus ua xab ua xais ua dau ua dig, ua rau lawv cov me nyuam lub neej nchuav tag. Yog li no lawm qhov no yog ib qho peb sawv daws xav hais tias tsis ncaj ncees, nws tsis yog ib tug me nyuam yaus, yog ib tug qhab nab phab moos nyob uas le qham phab ub moos lawm no ces nws qhov no yog qhov ua tsis ncaj lawm ces sawv daws los mus ua nqaj ua nqug cem qhov no na. Ces tag qhov no tseem yog Paj Yeeb Lauj tseem yog ib tug los mus xeem niam nkauj ntsuab uas xa sawv daws lub suab npe mus ib ruam yuav los pab cov poj niam Hmoob thiab, kom luag teb luag chaw saib kom peb cov poj niam sawv daws muaj kev rau nqi kom tsim txiaj li teb li chaw tej poj niam thiab no na. Ces yog li no cov nkauj nplog twb tsis tau tuaj mus tab sis Paj Yeeb twb tau tuaj mus lawm. Ces qhov no yog ib qho tseem ceeb thiab. Ces muab xyuas los mus ces thwm hais tias lawv cov no yog cov zoo no na. Ces tag li no ces cia li ho coj maiv coj tuaj ces cia li coj tuaj qhaim tuas qhaim xaj, coj tuaj yuav txiv tuaj muag, yam tsis tau kev tso cai nyob rau ntawm Maiv tus txiv. Los yog Maiv tus txiv tsis tau hais tias yog li no lawv yeej ua ntaub ua ntawv los tos yuav mus rau teb chaws Amelikas, es yog coj mus ua neej Maiv tus txiv yeej zoo siab. Qhov no hais tias coj mus nrhiav nyiaj nrhiav txiaj xwb no ces mus txog tid ces cia li muab coj mus muag. Ces ib neeg no mas yuav raug ob peb tug, ces xav kom yus cov me niam txiv tub nyuag sawv daws los tau nyob tau teb chaws Amelikas thiab kom muaj ntaub ntawv thiab kom muaj lwm tus ho los mus pov plob, thiab kom muaj qhov hais tias los tiag taw los ua ntaub ntawv rau yus tau nyob rau teb chaws Amelikas thiab no ces nws ib neeg rau ob tug na. Ces lub tswv yim mus qhov no ces peb sawv daws thiaj li hais ces tag qhov no tsis tag, tseem kis kiag los rau Npliaj Yaj Lauj. Npliaj Yaj Lauj tseem los tso kiag tshooj lus hais tias yawg yog tus pom zoo tso cai rau nyob rau teb chaws Amelikas teb chaws xeem Lis, txawm yuav txiv yeej tsis ua cas li ntag. Yog li no yawg yog tus tso cai kiag thiab ces muab noog kiag ces yawg yog ib tug nyob rau hauv lub koom haum 18 xeem Hmoob. Ces yawg tseem hais tias yawg yog tas mluaj nyob rau ua los phaum phaum thiab yawg tseem yog ib tug nyob rau hauv pab thaj uas nim no koom haum 18 xeem neeg thiab. Yav tas los lawm na tsis hais yog tam sim no. Ces muab ntsia kiag sab no ces zoo li sab no sab yawg ua no ces zoo li yog tib cov neeg ntse xwb tab sis ua cas ho cia li saib tsis taus cov neeg luag lwm leej lwm tus neeg sab tod, cov neeg ruam tub u tub ruag. Ces zoo li saib tsis taus cia li los txwm ua yam sawv daws pom tseeb cuag pom tsov nruab hnub hais tias zoo li tus neeg no yog lawv tsob neeg no yog tsob neeg txhob txwm lim hiam ua rau luag lwm leej lwm tus xwb. Ces tag nrho qhov no ces cia li ho poob kiag rov qab los rau tus Txhiaj Vwj Lauj ho los mus tham. Ces yawg hais tias yawg yog uas nim no nais koos xab maim thaum ub nyob rau xab maim Vaj Pov, yawg tseem yog huam nab xam, yawg tseem yog los ua los nrog lawv kaib kiaj nyob rau hauv xam khab dis nyob rau hauv Looj Ceeb thiab. Ces yog li no ces yawg los mus hais tias dub yuav tuaj ntxiv ntuag yuav tuaj ntxhua ntag tab sis mas yuav hais raws li tsis yog yuav hais raws li cov plaub ntug kom tag, hais li cov plaub ntug sib tw nyob rau hauv xam xwb. Ces yog li no peb sawv daws tuaj ua nqaj ua nqug tuaj cem no mas yog qhov cem uas tsis txaus siab tshaj plaws mas yog tus xab hais no ntag. Ces tus xab hais no tiag tiag no mas tsis khuam yawg yuav los mus tham yawg tshooj lus no na. Yawg tshooj lus no ces yawg los mus tham ces yawg kas pas tij xej kiag yawg Kiab Toom Lauj Npliaj Yob ntawd, yawg los mus pas tij xej kiag yawg Lauj Kiab Toom ntawd. Yog hais tias yuav hais li yawg hais no mas yog kuv no xav na, yuav qhom kom teb chaws txhob mus pas nas yus thiab txhob thuam yus no ces yuav tias, yog li no kuv tus kwv mas yeej hu ua Npliaj Yob, lub npe no mas Hmoob dab tsi yeej rau tau tag huv si. Kuj tsis yog hais tias yuav kheev taum rau tej niam tej txiv cov coj lub neej lub suab lub npe thiab, tab sis hu li cas los hu kom sawv daws noj qab nyob zoo xwb ces muab hu ua Npliaj Yob. Ces hais txog hais tias peb yog lub cuab lub xeem, peb yeej yog lub cuab lub xeem na. Ces lawv cov niam cov txiv peb yeej noj tshiab tsis noj laus, peb yeej nco ntsoov. Tab sis kev dab kev qhua ces nyias muaj nyias qhov ho txawv me ntsis me ntsis thiab. Es kom sawv daws zam txim pub rau cov hluas, cov hluas txawm ua tau yam puav. Yog hais tias tsis yog thiab tsis haum xeeb lawm los kom nej sawv daws los nej ho tsum thiab. Es cia peb mam muab sib kho, nyaj dub kuv yuav tuaj ntxhua, ntuag yuav tuaj ntxiv, kuv ua lawv niam lawv txiv ua lawv tij lawm. Xab maim thaud kuv kuj ua ib tug nees koom thiab kuv kuj yog ib tug hais plaub nyob rau hauv xam thiab ces yog li no peb mam muab kho kom koob los yoj xov los nyog kom peb sawv daws tau neej tau tsav xwb cov phooj ywg. Nej txawm tsis xav rau ntawm ob tug kwv los nej xav rau ntawm kuv thiab. Peb cov niam cov txiv yuav tsis pub lawv ua li no. Nyob rau hauv peb cov nres xeem los yog peb lub teb chaws, peb nyob rau teb chaws twg los peb tsis muaj nom tsis muaj tswv, es peb yuav yoog luag txoj cai thiab peb yuav yoog peb txoj cai. Luag muaj luag cai, yus muaj yus cai. Yog li no lawm txawm zoo li cas los peb yuav ua peb txoj cai, peb yuav noj tshiab tsis nrog laus, peb yuav tso tsis tau tseg, peb yuav yoog yuav kho kom tau peb Hmoob neej Hmoob tsav kab tshoob kev kom rov qab rau peb. Es cov hluas txawm ua tau yuam kev lawm los nej ho txhob tu siab, txhob xav rau ntawm cov hluas, xav rau ntawm kuv. Es hnub no kuv yuav tuaj hais rau nej es nej sawv daws ho tso tseg ces peb muab kho. Ho yog tau mus li cas lawm los mam li qhia pub sawv daws paub es sawv daws ua siab loj. Nyaj yuav tsis yog cov hluas txhob txwm tab sis tej zaum ib sij huam nws kuj ho yuam kev ua neeg, tus yuav yuam kev tsis kib tus ruam tus ntse leej twg los yeej yuam kev tau. Es nej sawv daws los ho xav rau ntawm peb thiab. Ces yog li no tshooj lus yog hais tias yawg uas Txhiaj Vwj Lauj los mus hais tshooj no no ces sawv daws ua qav ntsiag tag huv tib si na, tsis muaj lus dab tsi tham lawm. Rau qhov yog tseem yuav tham tseem yuav los kho, yuav los hais tias peb cov yog li no lawm peb yuav los mus kho, li cas los yeej yuav los mus kho kom tau. Peb Hmoob neej Hmoob tsav txoj cai, peb Hmoob txoj cai mas yeej tsis mus lawm na. Cai mab cai suav mas lawv yeej ua yeej mus li lawv cov hluas tham ntawd ntag, tab sis tej no kuv yuav tsis pub ua li ntawd. Peb yog Hmoob yog Hmoob tiag tiag. Peb yuav ua neej ua tsav cuaj txheej kaum tiam lawm yav tom ntej mas peb yog Hmoob mas tsis pub ua li no, ua no yog ib qho yuam kev lawm. Ces nej ho zam txim pub cov hluas thiab no ces peb tsis muaj ib los dab tsi tham. Ces yog li no los yog hais li no no mas twb tias cov lus tag na, tab sis yog tsis hais li ntawd, yog los hais yawg Tshooj lus ces hais tias, xyov, yawg mas yog nyob rau txhaj maim thaud yawg ua nais koos ua nim no neeg txiav plaub txiav ntug nyob hauv xam lawm. Yawg muaj ntau yam nyiaj noj. Tsis tas li no lawm los hnub no yog hais tias xyov yawg Npliaj Yob ho xav xav tau lub taub hau kiab toom ntawd coj los qhwv es yuav muab coj los kwv kom luag teb luag chaw quas mas xyov yog nws xav li cas ces cia muab lub taub hau kiab toom ntawd kwv los mus los ua lub thawj rau ntawd. Tej no peb tsis yog kiab toom lawv cov, peb yog cov Hmoob nyob rau tom Vaj Pov, ib txwm ua tsov rog nres rau tom Vaj Pov. Mas yog li no lawm nws xav xav nrov ces nws cia li muab kwv los li cas los tsis paub tias xyov yog ua li cas nws ho xav uas mus kwv lawv lub taub hau kiab toom ntawd coj los rau nws. Lo lus no yog lo lus txhaum lawm na kwv tij, es nej yog kwv tij lawm nej hais lo lus no, nej xav hais tias puas txhaum na? Peb yog tus qhua sab nraud peb twb hais tias txhaum no ne. Tag ntawd ces txawm yuav los mus hais txog qhov hais tias nyob rau txoj cai li ub li no, npaum ub npaum no rau lub teb chaws tag ces yuav los hais raws li cov tub huab tub cua. Dab ces yuav yuav pas xyab pas ntawv, neeg ces yuav dej yuav cawv, ces kom yeej meem tawm ntsej tawm muag los mus rau hauv xam rau 18 xeem Hmoob nyob hauv uas nim no 18 xeem Hmoob no los mus kho los tau, mus hauv xam qhov twg los yeej tau tag huv si, pom zoo nrog sawv daws kho mus li ntag. Ces cia li los lob cov niag neeg nyob saum huab cua xwb, ces pheej tsis los mus hais txog kev txhaum. Es luag hais tias mab nyoo npaum khij qhua nyoo npaum qhab no ces tsis hais tias yuav los mus nyoo lub txim lub thuv hais tias tsiaj txhu ua saum tswv tub ki ua saum niam txiv, cov hluas lawv tsis txawj ua, lawv txawm ua tau yuam kev thiab ho ua tau dhau lawm los hnub no kom xav rau ntawm yus. Es yus yog ib tug coj, es yus yuav coj li no hais cov tshooj lus mus li no mas thiaj li yuav mus haum tau cov ruam thiab thiaj haum rau cov laus thiab cov me nyuam yaus tsis paub qab hau los thiaj haum. Es yus yuav mus hais yus txoj cai koob maim no mas kuv xav hais tias qhov no yog ib qho nws dhau zog lawm kwv tij. Ces yog li no peb sawv daws thiaj tau muab hais ces npaum nkaus li peb saib tsis taus peb pheej ua dev no huam khaub hlab. Ces npaum nkaus li luag hais tias nyuj ntxaug txhua leej txhua tus nkaug no ces zoo li txhua leej txhua tus pheej nkaug. Yog lawv tsis yog nom yog tswv ces peb yeej tsis nkaug lawv na, lawv yog nom yog tswv lawm las. Kwv hais los zoo nkaus, kwv txoj cai los zoo li ntawd, tij txoj cai los zoo li ntawd, tij uas tij laug hlob txoj cai los zoo nkaus li ntawd. Es tag nrho lawm peb tug kwv tij no es tib lo lus tib txoj cai hais tau tib co lus uas saib tsis taus neeg xwb no nej xav hais tias puas yog los tsis yog na? Qhov no yog qhov mus tsis taus kwv tij cov me phooj ywg. Yog li no lawm nej yuav tau xav thiab yog nej hnov kuv cov lus no los nej yuav tau mloog hais tias nej ua puas yog no na. Yus yog ib co ka nas nyob rau ntawm luag xub ntiag, ib co thawj neeg nyob rau ntawm luag xub ntiag. Tsis tsim nyog yus yuav muab uas txam ntxwv los txam zeb cub vog, yus txam zeb cub li no ces tawm txim thiab paj tshuv nkag qhov muag lauj. Yog yuav hais kom yog ces yuav tsum hais tias Lauj Kiab Toom peb yeej yog lub uas no yog kwv yog tij lawm tiag tiag, tab sis peb mas ib leeg ho nyob rau ib qho thiab. Ces yog li no Lauj Kiab Toom peb no mas dab qhuas yeej txawv me ntsis me ntsis, tab sis tej dab qhuas ntawd tsis tseem ceeb na. Sib ncaim lawm ces yeej muaj qhov txawv txav me ntsis, tab sis lub npe hu no mas yeej tsis yog los mus yuav tab kum raws li qhov ntawd yuav los uas tsa yus lub meej mom yeej tsis yog, yuav hu li cas los hu kom noj qab nyob zoo xwb, raws li txoj kev nyiam kev ntshaw no xwb na. Hais li no ces sawv daws nkag siab, sawv daws paub hais tias neeg no mas 100 leej tuaj ib lub npe twb muaj, ces sawv daws nkag siab lawm. Ces yog li no koj cia li mus pab tij xej no mas tsis tau. Ces yog li no tam sim no lawv peb tug kwv tij no twb tsis hais yog lawv los rhuav Lauj Kiab Toom lawm. Lawv rov qab rhuav lawv tag, lawv yog ua nom tab sis lawv rov qab muab lawv lub ntsej muag nom hle tag pov tseg. Yawg Tuaj Loob Lauj los nws los muab nws lub ntsej muag nom xa mas xiv phab le kham phab mws coj los hle pov tseg zoo nkaus ib tug me nyuam yaus ua tsis paub txog txoj cai. Cia li pheej pom dej tob muaj nqaij zoov dav, uas zoov dav muaj nqaij dej tob muaj ntses ces cia li mus hua ntses noj tsis paub txog yus lub hwj chim, tsis paub txog yus lub meej mom. Tag li ntawd lawm los yus twb tsis paub txog ntawm yus tus ntxhais hais tias mus ib ruam li cas lawm thiab. Es nim no tsiaj txhu ua saum tswv, yus yog niam yog txiv yus ua li no ces daim laus tau tsiv neeb, neeg phem ces yuav tau tsiv koob ces Paj Yeeb los yuav tau ev thiab, es tsis haj xam. Tag rau qhov no lawm los tus uas nim no kwv tij Npliaj Yob los tsis hais tias los hais raws li qhov hais tias los daws cov ncauj lus hais tias ib sij huam yuam kev thiab, los hais raws txoj cai teb cai chaw nyob rau koob maim teb chaws xwb. Hais uas qhov hais tias yeej tsis rhiab tsis ntshai leej twg hlo li, ua raws kev chawj kev chim xwb. Ces tag li ntawd lawm no los nws twb yog ib tug uas nim no nyob rau nres xeem uas 18 xeem Hmoob. Tsis tag li ntawd los nws kuj yog nyob rau ib co los phau phau uas los mus tuav kev ruaj ntseg qhov tob qhov ntiav los yeej paub thiab. Tseem los coj tus yam ntxwv zoo li no nej xav tias ua li no sawv daws puas khuam cem nej? Kuv xav hais tias yog lawv ua li no ntshe nej yuav cem ib yam thiab na, yog nej yog cov tub YouTube ces nej cem ib yam na. Ces nej ua yuam kev ces tag nrho ob tug no ces tus kwv tij uas Txhiaj Vwj Lauj ntawd txawm ho los hais ces yawg los xwb ntawm yawg, tas niam a naj ntawm yawg mas yeej yog tsim nyog sawv daws mas yuav cia li, lawv luam yeej tsis kaub kub li. Tab sis los tham ib pliag ces yawg muab yawg hle tag huv tib si. Ces loj xov lawv peb tug kwv tij no lub meej mom kev nom kev tswv hle tag, lawv los rhuav cuab rhuav xeem tag, lawv los muab lawv hle tag. Ces lawv twb tsis haj xam Paj Yeeb hais tias zoo phem los yog Paj Yeeb yog lawv ib tug ntxhais no ces lawv cia li los muab rhuav ua rau sawv daws qaug zog. Nej puas nkag siab peb cov qhua muab xab dees tawm na? Peb twb tsis tau cam nej li nej, peb twb tseem tsis tau zoo na. Yawg Nais Phoo Vaj Pov, yawg Kiab Toom, Lauj Kiab Toom, yawg Phas Nyas Npis lawv cov no na, muab hais cov no. Nej xav hais tias lawv peb tug no muaj nuj nqis rau nej yog puas muaj nuj nqis? Nej xav zoo zoo tso. Yog nej xav hais tias muaj nuj nqis no ces pab khuv meeb pab nias tes pub kuv na, yog tsis muaj nuj nqis no ces puas chawj xwb na. Nej puas xav tau hais tias qhov cov Fab Kis paub hais tias teb chaws Nplog muaj ib co xaus phu duais xaus khaum phu duais, yog muaj Lauj Kiab Toom ua tus los mus pov tij huj txaj maim thaum Fab Kis tseem los mus sau cov se no. Tag qhov no ces yog li no, pov tij huj ces thiaj tuaj tau tom Nyab Laj ces thiaj li ua nim no lab npauj koos mus niv los mus txeeb kev ncaj ncees. Ces qhov hais tias teb chaws paub ces yog paub mus qhov no. Tag nrho qhov no qhov hais tias cov nom tswv Nplog paub hais tias yog li no Phas Nyas Npis yog leej twg? Phas Nyas Npis yog ib tug sawv ceev nyob rau hauv cov uas pub thia nab xab dos nyob rau hauv uas huab tais txhub ntiag, ua kev sab laj rau ntawm huab tais. Yog li no, cov neeg Nplog neeg uas qhov txhia chaw paub hais tias muaj xoom phaum Hmoob thiab. Ces yog li no qhov no yog ib qho tseem ceeb ua ib tug ceg kom los pab peb lawm thiab na. Ces tag nrho qhov no Nais Phoo Vaj Pov yog ua li cas thiab? Nais Phoo Vaj Pov yog qhov los mus pab peb muaj koob nto npe nto lug rau teb chaws Amelikas, uas Amelikas paub hais tias muaj xoom phaum Hmoob los yog neeg thoob plaws ntiaj teb no, cov nom cov tswv paub tias nyob rau lub teb chaws Nplog muaj ib phaum uas xoom phaum Hmoob nyob rau lub teb chaws Nplog, nyob rau xoom kham Viaj Nam ntawd thiab. Yog muaj Nais Phoo Vaj Pov ua tus nam pha nyob rau ntawm sawv daws. Yog li no nej mus txog xeev ntuj twg mus txog qhov twg los luag thiaj paub hais tias muaj Hmoob. Es nej cov koob cov npe no lawv tsis ua, lawv tsis khwv nyiaj nej noj, lawv tsis ua mov nej noj, lawv tsis khwv nyiaj nej siv, tab sis lawv ua lub koob lub npe lub suab lo lus kom teb chaws paub nej es luag saib nej kom muaj nqis. Yog li no yawg Vaj Pov thiab yawg Lauj Npliaj Yaj uas Lauj uas Kiab Toom thiab yawg Phas Nyas Npis lawv peb tug no yog peb tug los tsa nej cov Hmoob lub hwj chim, tsa nej cov Hmoob lub suab lub npe ntov thoob plaws rau lub ntiaj teb no, paub hais tias muaj ib pab Hmoob xoom phaum Hmoob, yog tsis muaj huab tais tab sis xoom phaum Hmoob no yog ib pab neeg tseem ceeb uas nyob rau lub teb chaws Nplog tau pab teb pab chaw yav tag los lawm muaj txiaj ntsig rau sawv daws na. Nej yuav tau xav txog lub no na. Ces los tam sim no yog ho mus li cas thiab? Xub Nib Xam Lis yog ib tug ntxhais tsis tau mus ua rog tab sis nws kuj yog ib tug los mus ua yeeb yam txuj ci nyob rau ntiaj teb paub hais tias ua cas Hmoob muaj ib tug neeg xauj Amelikas tab sis xoom phaum Hmoob no mas yog cov neeg xov pab nyuj tawg rog nyob rau teb chaws Laus mus rau teb chaws Xab Has Las. Yog li no nws muaj laj lim tswv yim muaj uas no qhov keej npaum li no, qhov no twb los nyob tau nej ib ruam lawm thiab ne. Nej puas ntseeg, nej puas xav hais tias yog li no yuav cia lawv tua es neeg tuag pawg lug thiaj li muaj nuj nqis los? Tsis yog na. Txawm ua li cas los yeej muaj nuj nqis ib yam. Ces tag ntawd ces hauv nom tswv Nplog kuj xooj xwm no, nim no Paj Yeeb Ntsha tuaj mus ua niam nkauj ntsuab, txawm tsis tau tus thib ib los tau nrog ntiaj teb sib tw ib zaug lawm thiab na kwv tij. Yog li no tej nom tswv Nplog los luag peb yuav tsum muaj kam nab thwm hais tias luag yeej tsis cam nej xoom txaj xoom phaum neeg. Yog li no peb cov Hmoob los twb uas los mus pab vauj pab txhawb nqa Paj Yeeb tas zaj tas zog. Yog li Paj Yeeb txawm tsis tau tus thib ib los twb muaj lub suab npe tuaj nrog luag sib xeem tau ntiaj teb no ntau npaum li no, Paj Yeeb twb tau thib 10 tawm ntawd xwb, dua li nej hais pes tsawg pua lub teb chaws nyob rau ntiaj teb no es cov twb los mus tsis txog na. Yog li no qhov nyuaj laj dav tau hais tias Hmoob uas Nplog muaj ib tug ntxhais tuaj mus xeem nkauj ntsuab nyob rau teb chaws Xab Has Las lawm, tab sis mas xab xaj Nplog xam xaj Hmoob, yog xoom phaum Hmoob ne twb nyob tau laj dav lawm. Ua cas Npliaj Yob thiab Tooj Loob thiab yawg Txhiaj Vwj Lauj lawv ua cas lawv ho tsis xav txog tej no? Es lawv pheej yuav plhws lawv cov laus lawv lub ntsej muag lawv am naj ntawm lawv xwb, es lawv tsis xav txog lwm leej lwm tus hlo li, ces lawv cia li muab lawv tej me nyuam rhuav tag, muab Hmoob niam Hmoob txiv Hmoob caj Hmoob ces 18 xeem neeg txoj kev ncaj ncees kab tshoob kev kos uas ua nyab mus nyab los ntawd ces cia li muab rhuav ua dog ua dig. Ces loj txhov tej no rhuav ces cia li loj txhov Npliaj Yob lawv los muab, uas Lauj Kiab Toom lawv los cia li muab rhuav tag, yam tsis muaj nqis zoo li lawv tseem ntse tshaj uas txhua txhua tus nom twg zoo li yog sawv daws tsis paub hais tias Txhiaj Lwj uas Txhiaj Vwj Xyooj uas Txhiaj Vwj Lauj lawv yog cov neeg ntse, yog cov nom cov tswv no ces lawv los txhawb dais am naj ntawm lawv xwb, tsis yog lawv yuav los puag teb puag chaw, lawv los qhuas lawv tus kheej, lawv los nqa lawv sawv xwb. Qhov no yog pab tu siab, es peb sawv daws thiaj li tau tuaj muab cem cem los txhob tu siab na kwv tij, ua zoo mloog ua zoo xav. Nej tseem muaj tej tub tej ntxhais muaj kev txawj kev ntse ua cas nej tsis txhawb, es nej tseem los mus rhuav li no kom Hmoob ces tsuas pom poob qab zuj zus xwb, qhov no siv tsis tau kwv tij. Yog li no lawv luag txoj cai nom cai tswv cai teb cai chaw txawm muaj los yus yuav siv tias yus txoj cai Hmoob ib nrab thiab pob. Es yus txawm yuav siv yus txoj cai uas teb txai chaw xwb es yus yuav tsis siv cai Hmoob hlo li, koj puas yog Hmoob? Yog li no lawv koj ua li no ces koj lub uas no suab lub npe yuav tag mus li xwb. Qhov no qhov tseem ceeb na kwv tij, es peb ua neej nyob yuav tau txhob ua li nej ua thiab, yog ua li no no mas pab sawv daws tu siab. Peb cov qhua lwm xeem nyob sab nraud peb twb tseem muaj kam nab thwm. Lauj Npliaj Yob lawv cov niaj hnub no tej uas Nyab Laj los yog tej Nplog uas laj npauj koom me niv no lawv cov nom tswv Nplog ze no lawv saib taus peb ces yog saib taus ntawm uas Lauj Kiab Toom lawv los. Cov uas tuaj mus nyob Fab Kis lawv saib tau ces saib tau ntawm Lauj Kiab Toom yog tus los mus sawv tauj xub. Nyob rau hauv teb chaws uas Nplog, cov Nplog thoob plaws qhov txhia chaw paub hais tias muaj Hmoob thiab li no no ces yog nyob rau ntawm Phas Nyas Npis. Nyob rau hauv ntiaj teb no paub hais tias muaj Hmoob no Hmoob yog ib cov neeg ib tsav neeg zoo thiab yog nyob rau ntawm Vaj Pov. Muab lawv cov no los ua peb lub koob lub npe los ua lub kaus roos peb, lawv tsis ua peb noj los lawv twb los ua lub kaus roos peb lawm, peb yuav tsum muaj kas vaj thwm thiab pob kwv tij. Es peb cia li loj txhov rhuav es yus pheej qhuas yus tus kheej hais tias yus kev txawj kev ntse kev nom kev tswv npaum ub npaum no mas hnub no koob maim mas yus paub tshaj thiab kev cai lij choj no mas yus txawj tshaj tej nyuag neeg no mas lam tau ua li no mas yus tsis rhiab tsis qias hlo li no mas ub kwv tij laus. Peb cov Hmoob xoom khua qhov hais tias mus ua luag qhev lawm thiab na. Ces ua dab tsi mas peb yuav tau hais qhov kom sawv daws yuav tau thiab pob. Ces yog li no hnub no kuv thiaj muab tshooj lus no los tham pem li no rau saum huab cua rau sawv daws mloog xwb. Nyob zoo.